Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wasalna ilal hadis at-tasi' asyar. Sampai hadis yang ke-19 daripada kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah lil Imam Nawawi rahimahullahu taala wa nafa'ana bih wa bi ulumih wa bi ulumikum wa bi ulumi sa'iris salihina radhiyallahu anhu wa anhum. Ila an qala, ruwiya annan Nabi sallallahu alaihi wasallam arsala safinata maulahu fi amrin. Fanazala fi safinatin fankasarat. Fakharaja ilal bir, faja'ahu asad, faqala, "Ana maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ma'i kitabuhu wa ana taihun." Faja'al asad yamshi ma'ahu hatta dalla ala tariq, falamma awqafahu 'alaiha ja'ala yuhammimuhu ka'annahu yuwaddi', tsumma raja'a anhu. Kemudian dalam riwayat daripada Imam Hakim fil Mustadrak, ada sebuah cerita daripada pembantu Nabi, namanya Safinah, salah satu pembantu Nabi yang Nabi utus untuk membawa surat. Maka maula Rasulillah ini, Safinah ini naik kapal. Nah, kemudian di tengah daripada perjalanan laut, pecah kapalnya. Biasa ombak besar. Ya. Di bahari itu kapal itu kada ada pakai mesin. Kan kayak apa orang kapal bahari? Zaman sahabat Nabi itu menyeberang laut, hujan, ombak, angin, nah, topan. Namun mereka kekuatan fisik, ya, kekuatan kapal yang mereka buat dengan tenaga angin aja, ya, kapal kecil itu bisa menyeberangi lautan yang luas. Kemudian selamat ini terdampar di pinggir pantai, terbangun, berjalan-berjalan, ternyata datang singa. Lalu singa tadi baparak. Imbah baparak langsung bapander, "Saya adalah pembantu Rasulullah." Oh singa, "Aku ini pembantu Rasulullah. Aku ini membawa surat hendak dibawa ke seberang sana." Jadi singa nang asalnya hendak memakan tadi, hinip langsung berjalan dengan isyarat, "Umpati aku," jar singa. Nah, begeleng-geleng, "Umpati aku," diumpati mulai belakang. Sampai tetamu jalan, terbuka hutan, tetamu jalan dan menuju ke perkampungan. Setelah terpisah, sungai tadi masuk hutan. Sebelum masuk hutan, sungai tadi pun seakan-akan melambaikan perpisahan dengan kepalanya. Ya. Kemudian begitulah singa, raja hutan yang ditakuti, ternyata takut dengan orang yang hanya takut kepada Allah. Kan kisah hadisnya ini, "Ihfazillaha yahfazka." Ya. "Ihfazillaha yahfazka." Jagalah perintah Allah, takutlah senantiasa kepada Allah, maka Allah akan lindungi engkau. Siapa yang hanya takut kepada Allah, maka semua makhluk akan takut kepada dia. Siapa yang berani kepada Allah, maka dia adalah orang yang paling takut kepada semua makhluk. Jadi, takwa itu luar biasa. Bahkan, ya, binatang raja hutan pun takut dengan orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dikatakan, "Man khafallaha khafahu kullu syai'." Siapa yang takut kepada Allah, maka takut kepada dia siapa pun, apa pun itu, tidak berani kepada dia. Sebab dia orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jikalau orang tidak takut kepada Allah, maka dia pun akan takut kepada setiap sesuatu. Bagaimana maksud takut di sini adalah orang yang menjaga daripada anggota tubuhnya dari segala maksiat dan dipakai untuk taat ibadah. Itu tandanya takut. Ini kada ilmu panderan, kada. Ilmu nang duduk di warung bapander masalah ma'rifat tu kada, ni jauh ni amaliyah. Amaliyah batin, amaliyah zahir, hati barasih, gawian barasih. Hati bersih, tidak ada sombong, tidak ada meremehkan orang lain. Dipandirakan di warung misalnya, ilmu ma'rifat, ilmu mengenal Tuhan, di hati benci dengan syariat dan guru-guru nang mengajarkan fikih. Napa belajar fikih itu, jar? Kulit dijangin tuh. Tuhuk ikam sumbahyang, basujud situ, kada sampai jua lawan Tuhan. Bapander nang kaya itu sudah menghina syariat ajaran Nabi Muhammad. Imbah itu pulang hati rigat, benci. Nang dibenci ini ilmu syariat. Yang dibenci guru-guru yang mengajarkan syariat sampai kena ke Nabi Muhammad. Apa, kada bakapiran nang itu hukumnya. Nah, jauh daripada orang yang takwa. Tapi inya merasa sudah menjadi orang yang tinggi, ya. Jadi kada kawa dipander ini, ini amaliyah, mujahadah. Han, mujahadah ni lapah biar, istiqomah ni lapah. Makanya dikatakan istiqomah khairun min alfi karamah. Istiqomah itu lebih mulia daripada 1000 karamat. Orang tuh bakaramat, 1000 karamatnya tampak. Mungkin duit tuh kada bapagatan di dompet tuh ada tarus. Nah, duit, daun tuh jadi duit. Karamat nih. Ya, kendaraan diisi banyu hidup. Kada pakai bensin lagi sudah, kada perlu nukar minyak lagi sidin. Nah, jadi seakan-akan nang kada masuk akal tuh hebat kala kaya itu. Tapi orang istiqomah lebih hebat daripada 1000 karamat. Jadi kita beribadah tuh jangan mencari karamat, beribadah itu supaya selamat. Meskipun kita beribadah ini kada dapat karamat, bila handak duit bagawi sidin, tapi istiqomah. Nang tadi kada, tapi kada tahu di istiqomah nih, tapi duit tuh daun jadi duit, sakti kala modelnya nih. Jadi jangan tertipu. Ternyata penyulap sidin, bisa menyulap sekalinya. Pemain sulap bahari, kan. Dikira orang bakaramat sekalinya pengaramput. Nah, di zaman wahini banyak orang nang macam-macam, ya kada takwa lagi sudah. Napakah digawi supaya, ya, inya itu nyaman, orang nang susah. Siapa handak takwa nang kaya itu? Nah, kita aja nih nang menggawi dosa hagan kita aja kada takwa sudah, apalagi dosanya itu kena orang lain. Orang lain tuh diganggunya. Nah, itu jauh daripada arti takwa. Kemudian hadis sambungannya adalah Nabi kita bersabda, "Idza sa'alta fas'alillah." Nah, ini yang kedua. Ya, bila engkau minta, kata Nabi kita, "Ya gulam, wahai anak," ya, Nabi kita pesan kepada Abdullah bin Abbas, "Ya gulam, wahai anak," keponakan sidin masih anum, anak muda, sudah diajarkan ilmu takwa, selalu menjaga ilmu tauhid ini, kebersihan hati, kebersihan gawian. Gulam itu anak, anak muda. Jadi pendidikan itu kada nang mahadang tuha. Tuha kena bisa aja sidin baampih sorang ya, mahadangi umur 50 tahun kah. Ada kawan nang kaya itu. Mahadangi nang, nah, orang ke langgar tuh nang tuha-tuha aja, nang kita nang anum nih kada usah ke langgar dulu jar. Kena kita tuha kaya buhannya jua jar. Udah kaya dipander tuh ilmu-ilmu nang istiqomah ini udah kaya dipandernya itu. Jadi kekanakan wahini mau dia kaya nang mahadangi tuha, ya kan handak baampih nih. Kada segampang itu biar hidayah itu dapat. Makanya Nabi maajari takwa ini lawan kekanakan. "Ya gulam," kata Nabi kita, "Oh, nak. Yang pertama, jaga perintah Allah. Engkau akan dijaga oleh. Yang kedua, bila engkau minta, bila engkau berdoa, mintalah kepada Allah." Nah, ini yang kedua. Karena Allah Maha Kaya. Sudah kaya, dermawan lagi. Manusia ini sugih jua, ada jua nang sugih. Orang kaya, orang kaya sugih. Tapi kada maha, kada sugih aja. Cuman sifat dermawan ini kada berataan. Allah Ta'ala itu sudah maha kaya, mengayakan, gani kaya, mugni mengayakan. Orang kaya itu Allah nang mengayakan. Begawi kah kada, kalau Tuhan sugih, sugih inya. Nah, itu tauhidnya kita. Tuhuk begawi, kada mau sugih jua. Nah, berarti bukan daripada gawian. Betumpuk sudah ijazah, kuliah sampai ke mana-mana, kada sukses jua. Tetap aja gawian ibaratnya jadi anak buah aja. Sekalinya bosnya nang kada sekolah, anak buahnya sekolah SS berapa kah ibaratnya. Jadi sugih itu kada kemampuan kita, Allah nang menyugihakan. Zatnya gani maha sugih dan menyugihakan. Dermawan lagi, sifatnya karim, pemberi, wahab, razak, yang maha pemberi, yang maha memberikan rezeki, manan, yang maha memberi, ya, manan, wahab, razak. Ini sifat-sifat kedermawanan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karim, wah, sifat dermawan. Ya. Maka dalam riwayat hadis, "Liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha hatta syis'a na'lih idza inqata'a." Ujar Nabi kita, mintalah kalian kepada Tuhan semua hajatnya. Semua hajatnya minta kepada Tuhan. Hingga bila sandal pagat, sandal tu pagat, talinya itu pagat, mencari tali, minta lawan Tuhan, "Ya Allah, ulun minta tali sandal." Berapa harganya tali sandal itu? Artinya benda yang murahan, benda yang nyaman dicari. Sekitar kita banyak tali meikat-meikat, menyambung-menyambung. Ujar Nabi kita, meskipun benda semurah itu, minta kepada Allah, "Ya Allah, ulun minta tali sandal ni pagat." Nah, ini Nabi kita mengajarkan. Nah, Jadi minta lawan Allah tuh jangan nang ganal-ganal aja. Bila nang halus-halus tuh santai aja kita aja. Han itu ada merasa beisi kita itu. Ya, pokoknya beres, ngintu aja, ringan mudah aja beres. Nah, kawa aja kita, artinya di hati itu kita itu kadang nang kayak itu pang kada tapi ingat meminta itu, langsung aja mengandalkan kekuatan kita. Cuman kayak itu pang kebiasaan kita. Padahal Nabi kita mengajarkan adab kita lawan Tuhan itu apapun mun kawa minta lawan Tuhan. Ya. Cuman kita ini alhamdulillah nikmat Tuhan ini kada sawat tepander tuh ada sudah. Sandal pagat misalnya kada sawat meminta kita, duit ada langsung nukar han. Saking banyaknya nikmat kita tuh yang Allah berikan. Alhamdulillah, berarti tinggal kita ini beribadah aja lagi. Tapi seandainya nih kita kada bisi duit sama sekali lah, sandal pagat, minta lawan Tuhan. Nah, pokoknya aku kawa aja paling setumat begawi. Atau mau minta lawan dingsanak kah 10.000, dapat aja sudah kan. Kita tuh kadang bila bahajat nang ringan tuh kada tapi hakun minta lawan Tuhan. Nah, padahal Nabi kita mengajarkan sekecil itu minta lawan Allah, apalagi nang ganal, hajat-hajat nang besar. Nah, itu jangan kita itu merasa mampu, lemah kita ini. Ya. Makanya dikatakan orang yang paling, makanya diceritakan ya, seorang nabi, kalau kada salah Nabi Musa. Ya Musa, salni walau kana milha asyak. Eh Musa, kata Allah Ta'ala, minta kepada saya meskipun garam. Ikam handak makan, kadada uyah, minta lawan aku aja Tuhan. Han, Nabi Musa itu diajarkan lawan Allah Ta'ala, jangan pernah sekecil apapun sudah di hati ini, kita kah kawa, dingsanak kah kawa menolongi, bos kah nang kawa, jangan. Ya. Kadada di hati ini ibaratnya handak lawan Allah tuh meminta tuh mudik ya hilang langsung aja simis itu bahajat lawan orang lain. Jadi kiapa? Memang kita ini perlu lawan orang lain. Cuman langkah yang pertama lawan Tuhan dulu meminta. Ya Allah, ulun handak uyah nah. Ya, ya sudah. Hadangi bila doa itu ada nang langsung mustajab, ada nang maantari uyah langsung ke rumah. Nah, tergantung kita pulang. Cuman minta dulu lawan Allah Ta'ala. Bahajat dulu di hati ini. Jangan kosong hati ini bahajat lawan Tuhan. Meminta lawan Allah. Karena Allah tuh senang bila hamba ini meminta. Senang. Semakin banyak meminta, semakin senang. Bahkan kadang doa itu lawas diijabah. Allah itu senang mendengar doa-doa hambanya. Nah, itu rahasianya. Bila kita tuh berdoa, menangis-nangis, ada diijabah jua nih bahasanya tuh. Berarti Allah tuh senang mendengarkan hambaku nih semakin meminta, semakin katuju Allah tuh. Nah, jadi jangan sangka buruk dulu. Bila doa kita itu kada langsung diijabah. Bahkan dikatakan mungkin bahwasanya tertundanya permintaan kita itu adalah pemberian yang terbaik. Nah, pemberian terbaik Allah tertundanya permintaan kita. Karena saat itu mun kita dibari, mungkin kita taubah. Kan, jadi kita kayak itu beadab lawan Allah nih pian. Nah, bahkan kena diriwayatakan di hari akhirat itu datang pahala-pahala, pahala haji datang. Nah, Tuhan, ulun kada suah bahaji. Kenapa banyak banar pahala haji? Dan pahala haji itu luar biasa anugerahnya nih. Ulun tuh handak banar bahaji, Tapi kada sawat tatulak, kada tatulak. Ibaratnya tuhuk sudah menabung. Ya. Kada tatulak jua. Lalu jar Tuhan, sebenarnya nyaman aja bila ikam handak tulak tu kada ngalih. Kada ngalih. Nang kisah nang haji 2026 nih, ada Nini Jumariah dari Sulawesi Selatan. Umur 50 tahun, sidin menabung dari hasil bahuma bakebun. Dari umur 50 tahun, setor, sisanya ditabung. Menabungnya di ember. Tutupi sidin lawan kain, napa pina diambil cucu. Cucu katuju banar menyimpan duit wahini. Tutupi sidin lawan, supaya kada ketahuan lawan cucu. Anak bisa jua ya, kada cucu aja pang. Han. Sampai umur sidin 70 tahun. Ini berangkat nih, umur 70 tahun, sehat masih. Jadi hasil haji itu lunas, hasil sidin menabung 20 tahun, hasil daripada berkebun. Meminta, meminta, Allah kabulakan. Gampang. Nah, seandainya kada berusaha pun mentulak-tulak sudah, apalagi nang berusaha nang kaya itu sampai 20 tahun sabarnya nih. Nah, jadi Nini Jumriah Jumariah ini menjadi artisnya haji 2026. Sampai bubuhan Arab Saudi datang ke Indonesia meliput keseharian sidin, maulah video 1 menit atau 2 menit. Mulai sidin begawi batanam, wawancara satumat, sampai sidin tulak di bandara Makassar kah, Jakarta, sampai di Jeddah sidin, masuk ke Jeddah. Nah, kisah sidin tu 20 tahun. Senyum sidin, sehat masih. Nah, sampai sabarnya sidin nih menabung duit hagan tulak haji. Antuhuk kalau meminta Allah kabulakan, cuman Allah itu kebanyakan mengabulakan. Cuman ada nang kada dikabulakan tu ada. Dan itu ternyata di akhirat Allah tampaiakan dengan pemberian yang lebih besar daripada apa yang dia minta. Ya. Apa yang dia minta? Mun handak beribadah tu banyak kabul pang, handak bahaji kabul, bujur, mun bujur-bujur. Apakah jalannya kena? Tuhuk bakabun, misalnya pian bakabun 20 tahun bakabun gumbili, kada tuntung jua, lunas jua, jual kebunnya. Tetulak tu. Tuhuk sudah membaca surah Al-Waqiah. Nah, surat Al-Waqiah, nah, surat tanah kan dijual. Nah, ini. Tulak tu. Dan hajat-hajat dunia ini Allah bari jua. Handak minta rumah, minta mobil, minta toko, minta usaha. Nyaman hidup, sakalinya banyak nang kada kabul dunia ini, Allah kabulakan di akhirat, Allah unjuk nah. Ternyata itu lebih luar biasa, sampai bapander, seandainya bahari yang ulun minta di dunia kada usah dikabulakan gitu. Imbah melihat Allah bari di akhirat. Han, jadi kadada nang doa kita tu kada dikabulakan. Jadi berataan dibari Allah Ta'ala, saking Allah ini. Makanya kan, "Ud'uni astajib lakum." Al-Quran. Minta, aku akan kabulakan. Jadi kada bedustaan Al-Quran itu, ya Allah, minta, aku akan kabulakan. Nah, kemudian adab kita meminta itu, bila handak kabul, yakin. "Ud'ullaha wa antum muqinuna." Minta kepada Allah, kalian yakin. Hati ini yakin pasti ijabah. Itu di antara supaya doa kita diijabah. Yakin. Tapi bila berdoa tu kena, bah, ini contohnya lah, misalnya nang bahaji atau baumroh. Nah, bila setiap kali tawaf melihat Hajar Aswad, ya Allah, handak mencium nah. Tapi melihat nang urang nang kaya itu, ah, bisa kada kawa nih. Bulik, ya, taubah. Kena pulang tawaf, ya, melihat pulang handak di hati ini, padahal ini anum masih nih, umur 30-40 nih. Tapi melihat urang ganal-ganal tuh, asa kada kawa ini. Ya, dasar bujur kada kawa. Tapi bila kita yakin lah, masuk pas tawaf sudah, cium Hajar Aswad. Bismillah, jangan sampai di hati berubah. Engke apa kan nang urang batumpuk nih. Ada kena caranya terbuka. Kajali ha situ. Ah, tapi sesuaikan pang awak tuh, jangan nang tuha-tuha itu, yang tuha yang itu. Ya, bebinian makin ya, kada usah. Nang kita nih. Jadi memang kalau dilihat itu asa kada tercium melihat saking ngalihnya tuh. Tapi munnya yakin tambus aja. Ya, tambus aja. Kayak apa caranya? Kena ada tuh caranya. Terbuka seorang tuh kena. Kajali ha situ. Ya. Ya, arti kajali itu bisa-bisa ya bakajal sekiranya seorang kada kawa aja nih bergerak. Nah, kena tercium aja. Jadi mun dilihat itu kada, tapi hati yakin. Nah, begitulah kita jua minta kepada Allah, ya, Allah senang. Nah, ini yang kedua ya. Mudah-mudahan apa yang kita hajatkan ini, nah, di bulan haji ini, di hari tasyrik, hari orang mabit di Mina 3 hari, guring di Mina ini, di tenda Mina, sambil kena melempar jumroh. Bemalam kena subuh tulak, melempar jumroh tiga kali tulak. Ya. Melempar jumroh, berjalan batis tuh. Sekitar berapa kilo lah dari Mina tuh berjalan terowongan. Ada jua kena sebagian apa nang berjalan. Nah, lift nang ke rata aja pang. Tapi kada panjang, kena berjalan batis, kena ada liftnya. Nah, yakinakan aja di hati, insya Allah ada jalannya. Ya, terutama bulan haji ini minta supaya kawa tulak haji. Ya, insya Allah. Ya, mun kita jua kada sampai jua, insya Allah ada anak cucu kena nang tulak atau nang membadalakan kita. Ya, dibadalakan anak cucu. Abahku bari handak banar bahaji, tahu ja pang kada bisa keluargaan. Tapi kada ada nang beduitnya. Sekalinya ada anak cucu nang sugih. Inya bahaji kawa, dibadalakannya kawa. Badal haji itu ada hadisnya. Badal haji hagan kuitan. Kan alhamdulillah, berarti artinya kita tuh kawa diniatakan anak bahaji ya. Ya. Nah, mudah-mudahan kita ya, Allah mudahkan pergi haji dan umrah. Amin ya rabbal. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. Dan kita doakan untuk acara pernikahan dan perkawinan putrinya Pak Dimas dimudahkan, dilancarkan ya. Hari Ahad inilah. Nah, mudah-mudahan kawa bahadir berataan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.